Ka Thiltuh Jinei, Episode 7. Jihtu Rex T Gangte. Ka gamvahna ka thiltuh taktak. 1993 kum ahin tanglakcha kahi. Ahinla tanglakcha kahi vangin gamvah a sakap ti ho hi ka thanopna lam tak ahi. Jijih chun mi meithal khel sekin sakap din gamvah in ka kon sek a. Kum bul lam chun ani le atha chu ka hechen tapoi. Ka insung miten single barrel meithal second hand khat eichopeh un, meithal neilou lele mi a khel a gamvah sek pa chun meithal ka hung nei phat in nisin in khothim ding kon khongui phat tak khu le gamvah dingin ka meithal ka kiput in nikhat le penglou hel in ka kon sek a. Gam ka vah phat tak le sukluga le vaupak, vaupak kiti hi thingpak chi khat ahi. Thingtang gam a cheng khaten ihet cheh dingun ka gingchai. Sukluga le vaupak sakhi na lukna mun ho ka va hol sek a, alukna mun ka mu phat tak le ajing a vachang na ding tin thing chung in panmun ding ka do sek a. Panmun ding ka do sekna mun, mun khat ahin nitah khat hi ka va pang a. Ahile nisa tum thakna ding hi tong khat khel le hita lou ding ahi. Tichun ka panmun a chu pang hoi panpan in ahile nidang bang lou in husa git ka he pai a. Jiphat chun ka et velvel ahile sakhi chal atung tun vom lenthim khat ka pangna bul noi chun ka mu. Jiphat chun kino deu in ka meithal a chu atuk khu hoi deu a doi a ka mekpel ahile ka meithal chu maktak mai in agi tapoi. Ni vei thum vei ka mek nung in le agi dik poi. Jiphat chun sakhi chal chule olchan avak phei a, mol alep suk ta. Mol alep jojo chun ka pangna thing chu olcha chan ahung kihot a, ahinla bangman le ka ngai poi. Sadang hung kitei ding a ka ginchat jeh chun ka meithal chu ka en tup a, achang thun thak in ka panna mun a chun kigingsan ka pang thak kit a. Ahile lamdang tak mai in ka pangna thingkung chu ahung kihot kit a, ahung kiha ho phat chun ka timul tho in nopmo ka sa pan ta. Jiphat chun ka meithal nungko in ka pangna thingkung kipan a chu kum thak ding gon ka kum ahile ka kum ding eiphal lou gol in mit a ka mu lou in eidom a. Jiphat chun ken le thingbak chu ka tu ahile ka khut le thing kikal a chu banghem khat um hile kilom in ahung um a. Ka pangna thingkung chu ahung kiha ho deu deu a. Ka thingbak tuk chu bal thak ding gon chem a kisat hile kilom tak gol in ahung kileu a. Lau tak a ka um lai chun ka noi lam ka pangna bul a chun nupi khat ahung kap a. Ka vak et ahile koima la ka mu dik poi. Mi mu malak in na dokeu leitol a um ho chu akhoi um hile kilom tak in atoi lak lak u. Hampa lak chun naosen ka git le damlou gim mama jing, thi ding hile kilom ham git le husa git ka he. Ji thil ka tuk lai tak chu nisa tum thak ding kon cha ahitai. Ka keng tum a thingkung huin amut kitat tu ho chu maktak mai in nidang gol hilou in akitat tu git ho chu angai a, thik le thik kitat tu abang in ka bil asuna jou hel hi. Ji ka tuk lai tak chun nisa tum tha ta. Kho ahung thim thak phat chun ka bil angong deu deu in, jiphat chun chapang gol a kou aticha ka kikou ahile ka chonna thing kipan a chun ka kilek than, thingbul noi chu ka tung a. Leitol tung ka hi phat chun ji husa git lak a chu jamdo ding ka go, ka tai got ahile ka keng a songtum lenpi kikhit hile kilom gol in ka kal ka sep jou poi. Kilau mama mai chu ka keng tum a chun nupi khat ha kai in ahung kap nalai a. Mun khat a kap hile le pha deu ding hiven. Mun tin a kichon in atai vel hile kilom gol tak in akana mun chu ahung kichon chon a. Jiphat chun kei le kei kitilkhou in pasal kisa tak in dom jou lou sasan ka meithal ka dom kang a. Nupinu kana jon tak chu ka kap jing ahile ka git chu athip in vokcha tha ding go satul a kidot ham git gol gol a khun ham git ka he. Ji jojo chun eitaisan ta. Eitaisan phat chun akin thei pen in inlam ka jon a, gam thing le gol in pipi umna mun ka tung phat chun Ka meivak choi chu ahung kang nalai a, kho athim dan chu la mitchang kilek tha kibang jing ta. Jephat chun van chunglam vak en in ol ol chan kache a, ahile sun lai tah a le khomel na mun gova bul lak kaphak chun nidang a ala um khalou thing kipuk hile kilom tak, vom avom jing bang ahile kihe theilou khat hi availam in lampi lai a chun ala kijam a. Ken le thing kasa, kapel got ahile kapel doh thei poi. Jephat chun achung a chu kal jing ding kati, kavak kal ahile ahung ding doh a. Kakal dohna mun chu Zomi lengkou ala hi. Ahung ding doh phat chun kareisei, Burma phaicham a electric vak ho jouse kamu suh hel jing hi. Kalau tak lut ji kadim, kahung le hangsan a. Ka o nei sunsun a chu kou aticha kakikou jing ahile, kapa neo, kajolpa Lulun le kanao, keiho ahung jui chun eihung donhu u. Jephat chun leitol in eisep than. Eisep thak chun kathi louna neocha ahi. Nang nakin jan dak 11 tumin in mun thitavang hel in katung hamham u. Thitavang a in katung nitak chun Pathen lemgot hiding ahi. Kani kagang le kouchom loi upa ho ala um kha jenjen un, katung tung chun paochapna eihung neipeh un, katha among chu mama jing hi. Ahinla, atil sanga vainung in kalau deu deu a, jejeh chun, jeni jan chun jan khovak in kati a kithing khovak hel hi. Ajing in le kapotdoh tapoi. Jan kho ahung thim phat chun lupnan kalum a, hetman lou in ka imu tha ta. Kamang lam ahem atak ahem ti thei khop hel in kasagi kap chu kamu kit a. Nungak melhoi tak khat hin kameithal muk ahum in, chapang panin kasakhi mu chu sana khao hol in ala kai u. Nungak nu chun tin ahung gen a, Lapu hi kouchom upa ahi jeh a, la hinna kala ngam lou u la hi, tin bangma dang gen sese lou in eitaisan kit jing a. Ji jo jo chun kakhang lou a, kamang kangaito lai chun kho hung vak a, jeni kipat a chun gamvak kitin kakon ngai tapoi. Hun le nite che jel in thingga ga hun ahung tung ta. Kani chapa tulai tah a Saikul lam a cheng ta. Ama chun nikhat hi sakhi chal len tak ahung man a, adung sao jen jun, chule aki sao mama jing khat ahung man a. A in dingin mipi hun khup kava che khom u. Kathupa pau ahi jeh chun ka insung miten avaitungna ti deu dan in thingpi le ava dom u. Jeh sakhi mu jouse chun sakhi dingin lensa lou um pouva, ken kala mu toh kikhetna neocha le um poi. Sakhi chu ahung sem u, asopinu mun dang a pasal nei, ama chule neokhat athot u. Amanu chun chapa pol thum sim lai khat le chanu pani anei a, jeh sakhi sa anek ni u chun achapa pol thum sim lai pa gol in sa kitang a, bang alo vang un aphachom pon, kintak in damdoi in adel un, ahinla damdoi in atung un abeisa ala hitai. Jeni jan mama chun sakap pa mang lam a chun kei mang lam a hung kilak, kameithal muk eila humpeh nu chu ava kilak a, lengpan a-it mama la kaplup peh jeh in, nangin le la it mama la tupa kalak peh la hi, tin agen khum in ataisan hi. Jeh thil kei le katupan katoh kipan u hin sakap gamvak hi kei a dingin kamelma len pen ahitai.